Welcome to Astroved. You're listening to Astroved's podcasts. Om Shri Gurubhyo Namaha. Harihi Om. Ata Shri Mahashasta Anugraha Kavacham. Shri Devyuvacham Bhagavan Deva Devesam Sarvajna Tripurantaka Prapte Kaliyuge Ghore Mahabhutai Samavrite Mahavyadi Mahavyalaha Ghorarajai Samavrite Duswapna Shoka Santhapaihi Durvinitai Samavrite Swadharma Virate Marge Pravritte Hridi Sarvada Tesham Siddhim Cha Muktim Cha Tvam Me Bruhi Vrishadvajam Ishvara Uvacha Shrunu Devi Mahabhage Sarva Karane Mahashastuscha Devesi Kavacham Punyavardhanam Agnistambha Jalastambha Senastambha Vidhayakam Mahabhuta Prashamanam Mahavyadi Nivaranam Mahajnana Pradham Punyam Viseshat Kalitabaham Sarvarakshottamam Pumsam Ayurarogyavardhanam Kimato Bahunoktena Yam Yam Kamayate Dvijaha Tam Tamapnotya Sandeho Mahashastuh Prasadhanat Kavachasya Rishid Brahma Gayatri Chhanda Uchyate Devata Shri Mahashasta Devo Hariharatmajaha Shadangamaachared Bhaktya Matraya Jhati Yuktaya Dhyanamsya Pravakshayami Shrunushva Vagita Priye Asya Shri Mahasastuh Kavachastotra Mahamantrasya Brahma Rishihi Gayatri Chandaha Mahashasta Devata Ram Bijam Hreem Shaktihi Hroom Kilakam Shri Mahashastu Prasada Siddhyarte Jape Viniyogaha Dhyanam Tejo Mandala Madhyagam Trinayanam Divyambaralanकृtam Devam Pushpasarekshu Karmukam Lasanmanikyapatrabhayam Bibranam Karapankaje Madagajam Skandhadirudam Vibhum Shastaram Sharanam Bhajami Satatam Trailokya Sammohanam Mahashasta Shirapadu Palam Hariharatmajaha Kamarupi Drishaupadu Sarvajño me Shruti Sada Granam Patu Kripadhyaksho Mukham Gauri Priya Sada Vedadhyayi cha me Jihvam Patu me Chibukam Guruhu Kantham Padu Vishuddhatma Skandau Padu Surarchitaha Bahu Padu Virupakshaha Karau Tu Kamalapriyaha Bhutadhipo me Hridayam Madhyam Patu Mahabalaha नाभिं पातु महावीरः। कमलाक्षोऽवतुः कटिम्। अपानं पातु विश्वात्मा गुह्यं गुह्यार्थवित्तमः। ऊरू पातु गजारूढः वज्रधारी च जानुनी। जङ्घे पात्वङ्कुशधरः पादौ पातु महामतिः। सर्वाङ्गं पातु मे नित्यं महामाया विशारदः। इतीदं कवचं पुण्यं सर्वाघौघनिकृन्तनम् महाव्याधिप्रशमनं महापातकनाशनम् ज्ञानवैराग्यतं दिव्यम् अणिमादिविभूषितम् आयुरारोग्यजननं महावश्यकरं परम्। यं यं कामयते कामं तं तं प्राप्नोत्यसंशयः। त्रिसन्ध्यं यः पठेद्विद्वान् स याति परमां गतिम्। इति श्रीमहाशास्ता अनुग्रहकवचं सम्पूर्णम्। Thank you for listening to Astroved's podcast. Visit us at www.astroved.com to know more.